love me. Wanted to worship, truly worship from this heart that you have free. From the rising of the sun to the setting of the same, every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every morning I will worship, every evening I'll adore, 'cause every day with you is sweeter, sweeter than the day before. What a wonder to live life, really live life, overcoming everything. What a reason to lift up, freely lift up every day by everything. From the rising of the sun to the setting of the same, every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every morning I will worship, every evening I'll adore, 'cause every day with you is sweeter, sweeter than the day before. Every day with you, Lord. Every day with you, Lord. Every day sweeter than the day before. Every day sweeter than the day before. Every day with you, Lord. Every day with you, Lord. Every day sweeter than the day before. Every day sweeter than the day before. Every day with you, Lord. Every day with you, Lord. Every day sweeter than the day before. Every day sweeter. Every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every day with you, Lord, is sweeter than the day before. Every morning I will worship, every evening I'll adore, 'cause every day with you is sweeter, day with you is sweeter, day with you is sweeter, day sweeter than the day before. Me so pati mo Yesu le nei tai au. Fa mai o aso uma ma le atua. O so taimi lava tato te iai le mamano le atua. Yesu a malie lava le mamano le atua. Amen. Every day that we're with Jesus is sweeter than the day before. Hallelujah. Let's give a hand for the Lord this morning. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere
God's love is all around. Why don't you turn to the person next to you? Jesus loves you. Oka se te le, ina te le o le alofa tu noa Yesu, amene. O le alofa tu noa fo o Yesu, le wa tatou maua i le malosi, tatou maua i le fia fia, tatou maua i le oli oli, le la fa au popo atu le si pese maanaia lea. Oli oli ya Yesu, e sili le mo i tatou, amen. Come on team, let's sing that song. Ame so pati le tua, so ata le tua, ia te sila mai ai no lofoanga, ia sila mai le tua i no loto, amen. Tato pati pati ale alofa, male oli oli, maya Yesu le nei tai au. Whamania le toi le loto le matayo, mata upe mua fai upe luas fulu male iwa, nai wha asolo ai le fai tau. Ale au talavo, ia po le frasipi foi, i le tala ya Yesu. And Jesus being born here on earth. Ale fai upe luas fulu male tolu, whamania i le toi le loto. Nai fai le angelu ya Yosefa e ala i le miti. O mea uma wa fai o everything happens because it was prophesied from the beginning, from the prophet Isaiah. And it says, behold,
there will be a virgin, and from that virgin will give birth to a child, and you shall call him Emmanuel, and that means God is with us. E te whaingoaina o ia o Emanuelu, o lona whaamatalanga o le atua ia i tātou. Whaamanuia le atua nei tai au lau whaipese, ese le tāua o ese le whaamanu, o se whaamanuianga ia i mātou, o le iai o le anganga pa ia le mea nei. Awa e tele mea alofa, e tele tāleni, toa tele fo i mātou, au le nei fo i mātou. Ai a le ai le anganga o le atua, a le ai le atua, e mai mau, amene. Whamaila u le pese mua mua, o so se mea lawe tau atu ai lo vai, e te iloa le alofa tu no le atua. Ma tātou pepese le o le oli mai le li, e le mai maua le tātou o i mea le lanolani. So God being with us, we see the love of God, the joy of God. O se whaamalosi fo I mātua tātou nei tai au. O la se mea wa e sauma oile nei tai au. Let's leave it at the foot of the cross. A tātou iai le mamanua le atua. For He is God and He is God alone. In Jesus' name, amen. Tau ele o malepo no fotu puye ova no alilo atua lo famaoni e pesepe
Loving le tua. The Spirit of the Lord is in the house. Long alue le ngango le tua. How clearly the sky reveals God's glory. How plainly it shows what He has done. Each day is announced to the following day. Each night repeat it into the next. No speech or words are used, or sound is heard. Yet their message goes out all the world and heard to the ends of the earth. God made a home in the sky for the sun. Yes, may watala may le langi le mamalu le tua. Wafalia le vani monimo ngal wena ona ao. Olota watu le upu le tasiaso le tasiaso. Mafai lo le poto le taspo le taspo. Ele ai ni ngangana, le ai ni upu, ele langona o lato leo. Wo ato lato leo le langi malava, ma lato upu itu inga. Le atu lau lau, o tu iai le fale mo ia. Yes, Yava noa le langi le leitai au. Pray for the heaven open upon us. Yes, afai atu le vinga le tai au le nei, te leo le ngona. Ile suafo Yesu ya fapena na vanoa le langi ya ola tatalo ile tua le leitai au. Yes, open mind, open heart, open heavenly. Yes. No fotubu Yehova, no alilo atua, no famaoni epesepea ioluna, no alofa ole mala mala mamea, ilone iangana Yehova oau, no sualabao. Tato tulaini, siato tato lima. Yes. Glory. No for two boy, Father Bow.
Tatola. Mamalu a silly, silly Lord. Yes. Vai loi le tuolo tatou loto whaafitai le le taia. E pa ia e mamalu oe, sili sili oe, le ai se tusa ma oe. E nofo tupu oe, whaavavau lo mātou ale. Awa oe o ana nawhio le soe oe, le whaavavau e le suia oe. E pa ia oe, mamalu sili sili oe. Glory, glory. Glory, glory. Silly, silly, oh, Jesus. Whailo atu le tai ao, e whailo atu le pō, e whailo atu I te imi uma, le alofa o lo tātou ali. Whailo atu le nei tai ao lo tātou loto whawhitai, ina ua tātou o mai e ifo atu ia te ia se si o tātou lima, e pa ia lava oe whamavau. Glom, misela maso.
Mama
fa pena na ifo ma to suli ya to e suli vai umai tap tap wala la fai ba umai pa ia e sili la ba oe lo fa pena na nga ina lo wi nga ina au ma le po yes sa ngata pa ia lo su ma pa via to e ma malu e pa ia e sili la ba oe e fa ba oe lo ma to wa tua ia mi oe ala langa fa na wale sua le le tai au ile pa ia o lo tato wali ia mi oe fa ba glory glory yes. Glory, glory. From your heart, Fayatu let tua mayo tato loto e paia. Yes. Bow down before you. Yes, you are here. Lord, I feel the mene. Mato titutu yo lumaiva. Exalt your holy name. Praise you. Loto le nei chao e tu ilumo lo tato wachua. Mafafita ya tu ya te ia mai fotu ya te ya. Elele lavoya. Praise you. Amen. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Jango mai lo wo tsua te tonu ya te oi. E leo mamao lo fio ya tatou le nganga pa ia lea tatou te maua. Yes, op te tala tu ia tatou le nei tai au se tatou mafutaina le pa ia ma le mamalu.
Yes, mai so se tasi e sala atu e whapena na fia mai o ia e whapena na mafutaina lele I tai ao. Yes, Lord. Open up our hearts, Lord. Yes, e moni e mato upu e whai atu ia te oe, the fruits of our lips. Mato te tau tau ma le wha maoni mai o mato lau mutu e pa ia oe whavavau. Glory, glory. Sili, pa ia oe. Ele ai se tu sama. Yes. By faith we have Christ in us. We have His Spirit in our hearts. Tato te tapua I le taolele. By faith o lo fio lo mamalu ia I tato. Tato te vivi atu lo whafonga lo tato utua. La matso go shoot. Praise you. Glory, glory, glory. Hallelujah. Praise your holy name. Yeah, my soul goes shut. Laula watu ya joe melele yo mato loto. Yes, Lord. Hey, bai, ay mamalu oe. Lord, mama say, glory, glory. Oh, Mama, praise, we praise, Lord. For yatu lo we ingo lo fafchai ile tu tato te fa for yatu lo matu lo tato bati ya te ya. Manu malo in the night time. Presence of the Lord is here. The presence of the Lord is in the house. Yes, see o tato lima tato te langona lo tato wachua. Olo soi fua o ia e whakaba. Yes, Lord. Ati lo tato lima fafta ya te. Yatu lo fafitai lo mato we inga yatu oi la hallelujah Hosanna
Mai lo tātou loto fia lo tātou oli e whai lo atu le tua Paspatia lo na alofa le le tai au Batu le tua la fia Batuleo lau pats pafitai a teia e malu e sinisili pa ia. Give all the glory and the honor to your wonderful name. Lord, your name. Lord, glory. Salo le tai o le whaamalo longa le tino Keriso. Yes. Silo lima le tai au i le whaatuatua. Do se mai i te tonu le whale le nei. Do se mai i whapena na mai mo i na mai tau lingo le nei tai au. Yes. Fafitai le whaamalo longa i le suafo Yesu le nei tai au. Be healed in the name of Jesus, in the presence of the Lord. There's healing. E iai le whaamalo longa i longa malu le nei tai au. We claim it. We claim it. Matou te whapeifo, matou malo lo i lo suafo Yesu. Yes, let the weak say I am strong. Whapeifo le tangata vai vai wa malosi. Le tangata wa mai o whapenara malo lo i le suafo Yesu. Glory, glory, glory. Lau whaamalo longa whaafitai. Yes. Yes, tangata le wa malo lo i tai au le nei. Si ilo wa te lima le nā whaangai o ilo tau au. In the name of Jesus. Lo ulu le nai tinga pai ai lau malo lo in Jesus' name. In Jesus' name. The power of the healing power of Jesus right now. Yes, lo vai le nai tinga le tai au le nei. Lift up your hand. Lo vai. Yes, lift up your leg. Exercise by faith. Glory, glory, glory. My faith wo malo lo. Wo malo lo. Wo malo lo. Le suafo Yesu. Glory. Yes. Praise your wonderful name. Fafta Yesu. Fafta, we give all glory to your wonderful name. Yes, we are here. We are here by your stripes. Yes, leo yele loto whanau no le tai au le nei le suafa Yesu ya malo lo ya fia ya maua le oli ya te oe. Yes, oe whapenana mamau le whalongo in the name of Jesus la upu le nei tai au le malo lo le whalongo whalenga i le ngona wa fionga yo matu loto Oko shotoria masiria koso. Hallelujah. Praise you holy name. Tu tanga tau loto tai ala le exercise you are free.
In Jesus' name. Sing once more. Ya la langa, ya te oe, fa manu ya te oe. Batulela basile tua na nei taiao. Le mele le wa fire le tua ya te oe. Va fitaya tu le nei taiao by faith. Kana masiria kotso toa mama siria kotso mama siria. Yes, fa wa fa malo longa le tua sono le fale nei. Fa wa fa malo longa le tua we mai mo mai fale mai. So to do online in Jesus' name. We thank you, Jesus. Yes, yes, Lord. Fafitai lo mana. Fafitai lo mato chapuai lo mato watua lo soifua. Amato ala langa lo fafonga oe le o maliu oe lo soifua oe fababau o oe mai le babau e o lava le fababau e le suia oe mato te ala langa ile le taiao mal oli o vi inga a wai te tau ya te oe le famanu le fafitai lo mato watua tuina tu le taiao mal le yaso Wau le ngalua lo mana lo mato watua ia vi ia o Yesu watu stato pati fa'aftai ya Yesu le taiao. Exalt the name of Jesus. Bless your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Fa'aftai via Yesu le taiao. Fata lofa se ao. Fa yai wo manuia ile lofa le tua. By faith we are healed. Yes. Faftai. Tato walala bailalo faftai. Yelele vivela yo lunga inei no wingo le nganga le tua ya malola sunga fai au malka tu tim bi Yesu le nei taiao taile lo fo le tu te na mai lo tu sui fu mo tatu wola tatu o dia fo le nei taiao le ya su timu ya le mfain ta fiai lo tatu nganga fa tai pa filo ya toi le taiao le swafo Yesu tatu tama ia mal tatu tina mo fo le taiao tatu filo yai le lo fo le li ia Yesu pa filo I fo I po ia la ufinga luenga mo tu filtua ia tainane fo I le sengo le au matutua tama matina ia le li ma lo folau ma lo voltalo ia vi ia Yesu le taiao fa filo I fo I po io le leadership sunga le pelo tusi pelo tua sengo fo to ina mo filtua mai se sengo ti akono tu filtua e lo le tatu ainga le taiao o e wa mafuta mai stasi mfaio na
Fea le sauninga, welcome. Fatalofa atu ile suafo Yesu. Ya. Le fo stasim fayo na mafuta mai le online. Lungo le tatu wala ata. Evi ia le chayao. Tatu sauni tatu te fa longo ile fionga le tua. Ya. Na usut pese la ufe pese. Ia ona tu ina atu le tatu tama. Ia mole fionga le tua le chayao. Usut tatu pese. Ia fa ulo tatu sauninga manui te leina le chayao le suafo Yesu. Tatu wo le fale o tatu manuia. Ono le suafo Yesu. Amen. Sepo
Ja, mile tua fa ftai na foi pese. Ja, okay. Ja, langa sa. O la u vela me ai. I'm okay. Thank you. Fa talo fatu le nei tai au. Lava le soifu manuia. Ja, ma ua fo ia so le lei mo tātou. Tai fo i le talo. Ma futa fatasi le ma malu o le li. O taimi le lei ia na tu te langona i le iai o le atua iai tātou. Alo fo le malanga, tu a Miriama. Yeah, yes. Yeah, okay. Okay. Le fai tau da tusi, ya. Nei. Te iwa ta so atu in fai upu. Ya, le yale. Fai la mu. Na tatu wul fenga inga tuai. Le tusi o fai la unga. Fai la unga. E on lima. Fai la unga e lima. Tau fai upa sefuru ma le lima. Fai la unga e lima. Ecclesiastes chapter 5. Yeah, verse 15. Fai ua maua lau tusi. Yeah. Tatu fai tau fatasi. Fai tau. E pei on sau o ia o le lava mai le manava o lona tina. Toi fo ia tu lava o ia e fa pei o na ia fa sawa. E le ave fo ia se mea ai lana ngā lue ngā e alua. O le mea. Lisi fai upu nai te latu toi fai tau fali. Fai mai na sau mai le manava o lona tina. E le isa na mea na au maia. Fai mai vui a toe alu. E toe alu vui e le ai asa na mea avea. E tele lama nai taamilo sanga ole. O fai upu lai te tono le tusi lea. E tau tala i le poto. Iei le tino o loo. Ua leanga i lea mio leanga. Ua iei le tino ua. Ua leanga i leita. Ai o le mea ua iloa le poto. O fea le mea e te tele i ele tangata. E te saua le se mea. You come with nothing. And when you go back with nothing. Wau foi mo masani il mele la unga il mele oti.
Au vai nei tangata e ta oto mai o umalo na ola. O le pisa i o le fai upule i a teo. Ai a se tele o ni ana mea. O fe oia. Sa ta tau na alu ma ave ana mea i ana mauele. A o iai le lalo langi. O no whalea. Ma ova ai lava u ia tea. O le mela o mana ia i lo uloto. E ese le poto le tala le lei. E ta pena tātou. This is the wisdom of the gospel to prepare us. Aua. Le fai tātou maliu tae au tina matua. Amu ia fo ia. Tele o nei tau sanga. Ia e ua tawa ai fo i tangata tala vaupe o au. Wa o fo i lātou. Tangata e tele mea lātou te iloa. Tele mea lātou te maua. Tele mea lātou te mawhai o na whai. But nothing to walea ia mase mea. E ave. E tā uala le wha malama lama i le kalesia le atua. Le aso la e sauai. Ma le aso e tele i loa te aluai. Wafo i o le aso la e sauai. Ea, nai te tonu o lo pepe whanau. Le aso le nana e sauai. A o le aso e te aluai. E te lesi la fia. Between that period, the coming and the going, we have to understand the preparation of God. E iai le fuafuanga le atua. E sa uni ai oi. Sa uni ai tato. Mai leo lo ulotu. Ese le mana ia o lo utalia ina o lo tala lelei. Lea ua o sa uni. I le taimi o te aluai. A ia fai le taimi le neina o sa wai. I le mea e mana o ai le. Nana au mai a. Fai mai e pei o na sau o ia. E le lava lava. No no wingo. E o ai se mea pipi i mai lona tino. E le se mea. A o fo i nalu. E le fu se mea. O mana tua ale. Taimina liuto whanga i lo tama. Lo tama o fai feo me tisi. Lo tama sa sel me tisi. O to ina ia la unga i lako rope whanga e. Teu la lo tama i taimina teu al tunga mang. Au fata ui loa lea wa ta tele i amana ia tele. Ma liu lo tama pe fata asfuto lo ta sanga pea. Tele i loa le ofu lea lo tama lea na ofu ai.
au ta tala ni neile le pusa. Ngoi, pai atu, oka le mānaia. Le mānaia o le ta oto mai o le tino lea, ma le ofu lea e. Whapea soli. Po o aila la ofu lea. O te lei lopo o aina pa o le mea lea. Nana tango tua po tangata. Po umani u te sua. O ia kango le ofu. Nana tango kwa ngingi ia ngea ilana. Whapea. La ualu. Ai o ai lota mana au le ofu. Tata tango atu. Manu tilili I uma ua pea le lefu le ofu mane. E mana ia le vai pea. I wish e pueni ata o le ofu lea. Lea lau ta talia ina la tala lele. Wa a mataona sauno mai le tala lele. Ia tailo le aso na ta sauai. Ma le aso ta tatoe. Aluai. Aisea. E sau le aise mea. E nuti uma mea. Aluai. So le mea mua la. O te tananoa I a te oe. O le ava noa lea I loa fio mai po lo tau atu ia upo le sau ma le anu pa. Lo sau ma lo walu. Ia e loa o te tonu le sau ma le anu. E iai le ava noa. A o le ava noa lea. E tā ua ia o lou sila fia o le ava noa lea. E mawhai ai o na toso hai tua le vā o lou alu sau ma lou alu. Pe mawhai ai fo I o na puu le vā o lou sau ma lou alu. Ma vuanga na leina tau tala mai ia tangata tu sia le tala lei. Tau le tau wa le lei o le whaatua tua. O lono winga. Ai vai atu la tango mai le firi. Tau aisa nei pu le hava noa. Langa na e saulo ma o sau fo ia uia. Tau ma whai lo le leanga e pipi ma ia te au, ma pipi atu ia te oi. So, a tatou le kea le inga la le menena. Aida o le puu le kaimi, e umai. E le manaia le avanoa lea. Leia te oi. O Yesu. E afe, ma ina wha malolo. Ai ma ia tusi mai ele tusi pa ia. Ona ole ava noa. Whatever tau nauti. But the opportunity extends because of tangata I lofa I ava noa. O ata wha longo nei. Whatever na mai. O lua tau sanga. O ka matua te lio nā taimi.
Ai whalongo tui tala Ioane lea, whamatala ni tau pue lima Ioane. Whai mai, o le tamā loa lea, tolu se furu ma le valu tau sanga o mai. But you never give up. Ele tongi ar solo. Lea la ua alatu ia Yesu. Vai ati al tangata lea. E te fia malolo. O le wingo le tala voi lea. O voi lea ufa longo le toi ngā fisili lea e un vapea. E te sita sila mea lo ke mai pea e. Tai pea le me wana le lai te ngase ai. Ai latu o fatu fai fai wea te mana umil te talo. Le li rope ipe le ai lautari. Au ala ngol mele tauna fai. Ai ole mana ia ole fasilia Yesu. Na ei loa ai le tangata lea. Ma lea manoa lea na te whaia. Whai maila na tali. Wale ai seisi. No one can help me. Even my family, they're gone. No one can help me. Whapea Yesu. Au le ngofa oi I e fia malolo. Ai o latu Yesu watu na o ia. Ta whea iaro na wha ua I nama. Po atu ai ngā mea na o iai le atu ai ngā mai. Ai o tangata e le tai. Give up. Se I tasi foi, se I se furu foi, tau sanga, se I lua se furu foi tau sanga, se I tolu se furu foi tau sanga, tole. Te lei lope I se mai o se kol se furu tau sanga o mai. O le tā ua I a tātou. O lo tātou I loa ina. Tangata u ma ia surrounding awe. Ia tai loa. Fai tangata ia. E ta milo mai I o te tafa. E iai lea so I ai. E iai lea so e lea iai. E iai lea so e nofo mai ai. E iai lea so e alu ai. A ia, tawa ai ata ita. Pe whawhewhea o na tatu. I le havanoa lea po le ale taimi le umi o le havanoa lea. Whai mai le tali al tangata ia Yesu. A avane au e seisi. O te alatua mua atu le si tangata. O lona winga. Na te tali a ina foi le tangata. E mwhaina latu fisosohani. A tuaila na fisosohani.
aua te lo voi te le mana ustang te sosoni ati o pi fa ka vale aku fo ngale. If you want someone to help you, ke mga umir tangata nga yoi mai mo iole. If sosoni. Ano ngol tala. Ol opportunity le tu wal tangata le tolus full wal tau sang. E o tangata na fe sosoni ai. E koila ko nga yoi. Tele fai tuana le va pena le mai. Petele ngase foi. A tupulo fa no pe a fa yanga e sosoni ate oi. Umailia. Wa pule le ita yate oi. Wa pule le anga yate oi. Ona o leo tangata ano no fo mea na ilo tino. Pai mai. A vatua o se tangata i o. Te alatua. Mua lesi. Molo na va ai atu. Ele tulua, ele silia i se mea. E la vea ai al tulua, tu tolu, tu fa, tu lima, tu sefu. O le va ai voi nā tangata. Ia ta ita. Pea ta savali va pena. I le awanoa lea. People look down. Te leo fai atu se ilonga te mai. But sometimes you need help. But those that can help you, they are too slow. Not only too slow, but if I maulalo ya te oe, e tau mawhai atu la oe le aiva mai, ia kia ia kuro ingali. Ma I maurika ko loko ai. O le mela le wa tupu ya ta ita pa fa pe o ta ita le tupu o le mele. O saule le anga. Saulo le anga no foi lo taulu. No foi o ta fe o yo tamata. Fate no foi lo tino a faia ta tala e ta te mua ta tau tala. Ile le anga. Telo, ua tele a inga wha leanga ele leanga. Good families, but evil destroyed. No foi ya uma. O vai atu I mei e tupu. Atu, le tatu te vai mei tupu lalangi tatu malo me va pena. Le matua le anga foi ma le lotu ia. Awa tala amu ia se lotu. E te mau lotu tonu. Na o tala le ia la tala no ai. Me volena, e whainga tanta lia le tau tamale a moingo se me wha pena I tonu I. Te au matala normally, se whai whi au whai mai.
koki. Whaalongo longa tu nei au tala. Oi o le tangata e masani ta alo. Ai matua e le mana o le wai wa ta alo. Se ta alonga i te tono ole. O le loto. Fai maile o le tala o tangata. Teilo. Na faufa apena ala u loto. Pie whao ngata alonga. E win mai e tangata. Now I learn from you. Wa o wina ulo ufa alongo atu. Ia o fatole. Ole tūlenga. Sa whao ngai le loto. A laika mai kiki ale loko. Fatu, le taimi le la iti alau whanau. Le la iti a ta ilua tau sanga ma ta itasi tau sanga. E te alu whao a mai iei toisanga. E whaata alo ai. O voli polo la, ma ta whaonga, ma uma mea ia e whai le lotu. A whaapea o ina le e whauai le tu whata singo le otu. I'm telling you, LEM, watch out. That's why I never allow o te le whatangaina. O te le whai atu leanga. Ai fia ta aloa oe. Alu, pe ai lua laula li luma oso i lalo. Bai, o tala tu fo i lafe pe ei ta maiti. La iti. Pe ei lunga. Mai lalo pe ei lunga. Pea, talsia i o mai lau fia ta alo pe ei i. A whapa ui lalo. A ese lima fa u lalo ulu. Nani. Na vai atu lea. O le mele pui ai le lotu. Aua ne i whaia e le leanga e tangata. Langa o le tala lea. O le tala lea i le whai upa se furu ono na iai o le. O le tala le poto o le whai launga. A mai wa tumu tangata i le ita. Wa tumu tangata i le leanga. Lono winga, la ua ta oto mai tangata le alu. A o lai tumu i le ita. Ma le leanga, whaapea leo ia e oti alu ese ai. E voi lea, na ona e to ta mai ai si o to lua, e tango tu lo le naifi, mai sili ai lo walu. Oi no lei o whana, tango tu loile. O le whana lango wanga le ps. Na ue mana o mai, wa te tau lona ualu. E te le si la fia. E te oti ane. O la wata oto le leanga i lo tino. O la ta oto le hita i lo tino. Fai mai lo le poto. Na sau e le leise mea. Le leo le ahalu. E le aisanga mea vea. A o mea lai fe pi iki a keia. Aisea. Langa na oti atua lofa i lunga i whamsino. Ai ai se whaafita uli e te vaai atu e umia o loo e savali ai. Ie i lo fai le avanoa na. O le afesili atu nei le atua i ate oi. Ea. O le asa wai le whaafita uli na te lua. Ia saulo lau tali. O loo ko o lua le le hangai. Awa voi a ital tama fai mai mimilo kul kinga mai o oe ama ka maiki le fa pe ai et tawana isi tu wa ai fatula le ma na yole me pena fatu ia manu a oe ia te oe
A e loa la tau whaaleanga o e leleanga. Lo atua lai. Aisa, langa o ia nana whaia oi. O ia nganga au maia oi. O ia foi ngā te awea oi. Wala na utala noa tu whapele mai le wa umia. Nanga i wile mai o le whawhine, voi nai whamatala e luka. Sa furu ma le lua tau sanga o maua le whawhine i le mai. Lea, puna tato, Nō whapea sone. E se fu il matau tio ni to ai ngā tangata. O ha ni to ai ngā mai ti ngā ina whapea. Ai la tu te loa lava tu tua. Ne wene. Pi whai atu lo le fo mai wa. Ba o lani ngā standard for? Ola? Steak for? The stage, all right. Okay. Like be if fayatu loa Pano fayatu. Temi na matena na fale tala fo mai ya sana uteleola. Ya makua ifa ali ya marua mangwai. Sa marua mangwai mai kire ko ya lu fo mai la. Wa yo wika ko fasia fo mai. Yo fati awa wangata fu iling ro li los sila fu tangata almeia yo so almeia ul fasilia le ya tau. Can you stand facing that opportunity? Maybe it's not a good opportunity. Maybe it's not an easy opportunity. But em fai o ngai whaasanga i. Lele tu alfa fine ma wa ai atu ia Yesu. Ati lo ona manatu lai ai whai mai. O te pa ilo ia Yesu. Malororo. Apea. O whapea lo loto. Tua lea lua ele lise furu lua tau sanga o ti ngā ina e ka pē i lalo mangaku i. O ke pa ilo ia Yesu. Tore ko ki aonga po ke le moe lo ukale. Ale maa nei e i o le melea. I ese ar ko le nginga o kama Yesu. Nana tua i le vi inga, si i ma le lima whapea, whatu le atua, i le whainga kanga e wha malo roa. Ang tu o whawhetai le atua. Mai o le o whatu le atua na e au mai au. E le mawhaifu ngā uola e au noma oi. Le ngā oi fo i e te awea. Ai au ale ta so o mai o nei tali. A le vai aso a toa le a sau o le makua pisi a kua whau le maliu al por kala melisi roku leo ke la ua le atufale le mana sa. Ngapia. Soli. Wata ngā mele at so lo talmai. I unga video ke le hawangoa. A lai puna toto alfa fime. Ai fai mai o na manatu. O te pai loa. Se ole me fo inale. Whapea pa il king o Yesu. Touching Jesus' comment is more than enough.
Whai mai Yesu. Oi lewa pai mai. Hai me i whawhine pe ua. Wa whewher whawhine ua. Ta ua tule. E Yesu el tangata. Ha me maritala Yesu. Walu atu le mana. Walu atu le tangata le mana. Ole ana pai mai ia tea. Ale ofu pai ai. Mele e se tā ua o le malama o tangata o le tala lili. O le presence o le atua. Le mea tātou te mana o mia. Young people, you need to know the presence of God. E mawhainga e pai whaiwhi au. Ai lor whaiwhi au kari. But if you touch the presence of God, that will answer your question. O lona winga, o le mele le iai le ofu o Yesu, po o le mamalu o Yesu. E sili ana la talata ia te oi. Aua na ona tatou mafau se ilonga tau te mana o mia se mea. Fatoa tatou wala au. Presence of God, where are you? O ta no fo ilunga. Tale. My mom, Dad, oe tale a. Tau mo fai ave eselo o mafau. I le mele kupu ia kia. A ia o concentrate. I le la leo le atua. E tafe ma i lalo i le mele au te iai. Rape le sele maa nai o le mele. O aso lelei. Po aso lelei. Ai a lua feo a i nei. Ma le presence, ma le mamalu le na. Pei o le la le nai la ai le atua. Cristiano, le atua oi. Pena vai atu. O le mea lea ua tau whana wina i tātou. O le awa noa ua tātou loai. O le atua le wa ia tātou. O le pese lea Immanuelu wa ia te i tātou. Le atua. Pena vatuile. A feite wala au i le langi le atua a fio mai. Piforinga ke le malama i le la te lua whewa. He's not far. He's in us. So mua o le hawa noa. O le taimina e sauai. Marakaimi. E te aluai. O le nāwa noa. O taimi lele. Makaimi lele. O le winga o le tala. A whai o taimi lele. Makua i mia iao nga e lele. A wha pefo o souru sami. Po o ieni me whainga tā. Pe pupu pe umi. A e loa nei whai. Le atua lea na au maia oe. Mag ave oe. Whai mai tala le poto. Na sau i leise mea. E alu e lei. Ala na alu e leise mea. Lele wata oto mailo na tino i le pusa oti. Wala ima se mea. Pe whao na degrees. Wala ai se mea.
O whaila lona maa wha manatu foi lea. Tu si ai le tele o nei whailonga. Ai wa ame umai le maa. Ai nei se mea anu mai. Umai le o whaingoa le maa ai. Afa pewe se fulo ne ngoa matai e tu mua le maa. Ai alu e le ai ma se mea. Ufapea. Kalo sia auange ko sia se silongolo ma apostolo le ai o ke alu le se mea. I come with nothing and I go with nothing. And I thank God. Ili umalo fia fia. Au o wala i le taimile nei. I taimile le. Makai milele le. Mas pati mo Yesu. Lona lua. Suela tu sile. Ile e soto is fu maliva. E soto se furu maleiva. Fai tau mai fai upu e lima. Fai ngainga tuai. The book of Exodus, chapter 19, 1-9, verse 5. Mawal fai upu le nai lima. Tatou fai tau fatasi tupe wha mole. O lene foi, a whai tau te mtua whalongo mai lo leo, ma tau sisi lau whengai, o na whai ei leo o tau mo loa tā ua mo, e sili no uma, a wā o lo lava la langi uma. Amen. Ana isi fai upu nai lalo e te alatu e tau to otoma. E ala u masai tu spaia. O le taimi na e sauai, ma le taimi lea la e haluai, e iai folanga ia le atua, i o le tangata. Mana tua fuila, e moni lava o tātou tangata o nu esi. A ua faa Isara elu faa lea nganga ina tātou e lea tua. O le melo na lua la ua oui loa whanga le mana ia. E mana o lea tua, e fau tātou. O le awhairingo le mea. O le oloa tā ua. O le oloa tā ua lea. O le oloa e tā ua i lea tua. Langa o le oloa lea tua. A o le oloa lea tua. Oe. Wau. Pea fai. Ta te ilo fai le aso le tau mai ai. Ma le aso ta te oai. O lea tua la. O lona mana o lea. I lona nuu leo Israelu. Israelu. O te mana o e fau o tau. Pingi o loa tau special. Treasure. O le wingo le tala voi lea. Ava ai atu tangata ia te oi. Emmanuel. Lona loto pe a. Va ai atu ia te oi.
Ai sa, langa o lai fau oi. O le oloa. E tāua. A whapea. E le o se mea tāua i lau whānaua. Nau nau ma ia whapea. Le leia la lui esko inga. Wa matau na eva ai atul tangata. Wa pei wal hei sona o ngā. Inga ua lei loa le tangata lea. O lai mana o le atu e whaia o le oloa. Taua. Ka pe e o mafu anga ngā lea la inga failed marriages. Ua wa ai atu. Le tina i le tama, ua wa ai atu le tama le tina mai. Fia sui asa. Ai sa, wale fe tau i le wa ai a leisi leisi. Al fe sili. Ale ale mena lua fea kisi ai mua mua. Na e wha longa tu ala e longut o iam. Ale wingo le tala voi lea. No. O meo maftanga e la ui tala lea. Wai ofal fai fe au ia. Wai. Ina wa ta umai wa. Ua oti mose. Tole. E la tu le atua. La ngofo le le ia i kama. Te kama le la ka ia i sarai. Eo sua. Awa voi. E le whainga o fia ia i o suana na talia ina. Le oti o mose. Langa o mose lenga a eilunga o le maunga. O nepo. E una va pe o sua. O ke o fo pe a whainga o ki o. A le malosi le malosi. Toi latu toi tui o whai atu le atua. Wa eilo atu le nu ula leo kanana. Ele i vai se me va ai. Rongo minga makua lenge ngefu va ai. He's a healthy man. And how come? Melal na whaito atasia ia le atua le. Leo tio mose. Makua i misia ia isala elu. Pai eo ai le sau o Yesu. E sili aku ia isala elu mose ngai lo Yesu. Nangor faunga le na faua i le atua le mose. Ole ola. Po ai mose le kupitoki. No lo winga voila. Ua mai fau Israelu. E fa perfengo lato. Ati loi. La tusi uma o mose o le tangata e loko. Anga malu. A o mose. Ele ula yeses. Po le ale matautia o mose. A o le fausanga lai fau ai mose. E faasanga i tangata. A ita mai tangata. Pungou lalo mose makangi. Taimina o ta umaiwa. Moti mose. Ele i whaingo fie ia Israel. O al melna. Pawana le talia. Ale atua e tua i lunga i osua. Ana le fai atua i osua. O le atua i a osua. I osua. Tu i lunga. Ua oti mose.
Fato atu ilunga Yosua. Awa, o teilo, la o leva na watu le tala o Timose. Hai le fai ngofie ya Yosua na talia name. Aia, ole aulo tangato Yosua. Rona matai o Mose. O whapea, amu ia se fai fe au. Ava ai ia ile lana au lotu. E o te talo, ia wawena oti. Amu ia se fai fe au. E ona ele kalesia. O le minga o le tala voi lea. O le tangata na te iloa. O ia, o le oloa. E fai ele atua. Ai sea. E se aso ia la ititi. E se aso ia o malosi. Ai fa solo ai na vai atu. O matua. O vai. O le mawhai se mea. Na va aia ne au fita. O le a oti tawita. Punga elo ilunga le shima. Na umawhai a tawita. Awa ki koe saura kawa. Langa o oe o le la mepa o Israel. E te okilo, te oki uma Israel. E uia la ua matua le tangata lea. Ua amata ona na le mawhaia se mea. Ai o le oloa le atua. Mawhaia e le akua. E fia ai tangata. Ile oloa le atua. Mothers, what about you? Lale va ai si au whanau ia te oi. Are you a special Joseph that God made for them? Angol mele ai e super ka inga hu. E foi le te whaalongo to i tala ni fe avea i te inga le atu. Wa makua complain. Mo le ilopo o i sa au hisi se. I feel sorry for them. I feel sorry for them. A vai lunga o pera te whailangi. Whamatanga nei lumo o le lalo langi. I feel sorry for them. Al taua i o le nā e tau tala ma ilo uroto. Pa ai oe. A wite vai fu le vaengala. E va ai a oe. Ai sa. E te ta oto ilo puta oti. A leno no fotu ta maiti mane. O le ala la tau va ai ia te oe. Are they going to miss you? Or they just say goodbye? Yeleli, Nanga vai mai, awa olo ulava le lalolangi uma. Awa olo ulava le lalolangi uma. E ala na faua e le atua, tātou oni aulo le lei. Langa e mana o le atua e tumu le lalolangi. Iana aulo. O loa le lei. Wai, tātou te poto mai. Uma foi lea tātou ta ape. Halua leo tangata ia. Ilona awala na sawai. Halu foi lea whaasanga lava. I mea o le nei o langa. Lea tātou te iai.
ai mai mau. Pe a whai e te sila fia. O oe e ou I le atua. You are belongs to God. A whau lawe e whau ole o loa taumata a le atua. O le aungi whale anga o le ika. Aungi whale anga o le leanga. Langa whale anga nga o le leanga. Hiunga whale anga o le fefe. Ia uewa ia kua saulisi leanga I lunga o lisi leanga. And then you're afraid of yourself. Wata tū fōi, matawai I mea na ta mawhaia, na ona ta tango tuha, mai. Soli. Wale tu tu saso. Uto e tango alea to e whai tau o le tala le poto. O le tala le whai lau. Mana o le atu e whaiwa. O le oloa. Leanga oa. Ta whaia o le atu. Ele I whaia o le atu e pule ai le leanga. Pe pule ai mea ki apolo. Pe pule ai le lalolangi. Na whaia o le atua. O le oloa. E vi I ai le atua. O le mele I loa ai o le oloa. Fia I le atua. E whemi taila o whanau. Aisa, lau fai la latu te whaasanga lava I latu ta mama le o le auno lea le atua. Every day. Wo fai la ia tau. Wo uma aso ia. O fatu. Ti le o te o ese be taimi. I prepare myself so that I can prepare my kids. Wisi taimi o te whatu. Ta whewhe ai te iwo oti. Whewhe tau. Nisi si au whangau. Whapele la whai mawhasi e le au alu. Awangi pisa sesi. Ia wo nofo ana poma uva aile. Ile vana le live stream. Ile mariwole. Ole popea watu. Kalma ngaia. Whalongo tala mai. Tusi umar ko inga. Mea umai whailunga mariu. Ia whatu. Si ule lalo langi iai. Su e sua ngā se me lea ngai si laka ngaka. Ole mea lona tolu. Ole e pelu o lona ta upue. E iwa. O lona whai upue. E luas formal fito. E pelu e luas formal e iwa. Hebrew chapter 9. On fai upo e luas formal fito. Vai mawala utus tato fai tau ia. Pei ona tau fia foi mo tangata ia tasi lo lato oti. Ai mulmuli ane o le wha masinonga. Na whaia e lea tuol tangata. E tasi lo nauti. O lona wingala. E malisi oti pe a le oti pe a le maua le oti le tas. O lona tawele.
a e o ti tasi. E te alane, o e tui luma o lo watua. O le na whaia oe. O le oloa. O le na fia ia te oe. O le na whaamanuia ia te oe. A lea, en mena le elan ta o le whaamasino ngai. I leo whape whaamasino oe ave oe i se hori. Nai whai mai e whaamasino oe e te iloa i nā le te leo o meana. Whai. O lona winga, o i nā e te e whaamanatu mai iai e le na whaia oe. Lona whausia ina o oe. Whai oe ma o loa tāua. A taule o loa tāua e. Le o loa tāua tuu e iai ale whata whaapitoa e. Tuu iai loa tāua. A o loa e le tāua. O le whata lai whafo e tuu wai. Nona winga. E leo ti tasi la tangatana. E umana o ti toi o ti o. Mo nofo neima o vai atu. Te leo umana tua whai so ala utala. Oh no. La silent any. La silent any. La kena ia. Te ar sa vali mai o. La kena whai mai. Dad. My mom is so beautiful. I le taimi na oti ai. Mai okale au le lei o lo tina. O nofo ni ma o mafau fau. Nanga penfala utala fu ile o le valu na tau mai lo tinau bo molo na. Na le mater fai fal mai o pai atu ai lon tau au o va top pula mai. Au talai ese asin el fal mai. Te alolo tinai tu. Ai fatu ato e maliu ile 95, 7 years later. A o le tala lea le lo matua e fai pe ia te au. O te alatua aloa e asi. Fai mai nofo i lalo. Tu nofo wa fefitatu ale fai anta talo ma. Ana vi inga. Fai mai. Aua e te toi whawhangua. Ia ua whai so o mai a. O whai atu. Tina le ai te le whawhangua oe. E whai mai. O oe na e pai mai a te au. Na toi au mai a iau. E whai mai lo tina. O le mānai iei o le mea na ave iei iau. Na ave loa ui nā whai mai lo ulotu. O te leto e fia saua le lalorangi. O le tala lena. E le tai alu esema. Ma lo utalinga. Pe tangi ai lo utalinga. O le sitina. Na wala au mai maa ua ma te atu e. Wha maa vai iai.
Matua le ma fa ma vai yai o atu le ainga o fa ma vai yai. Atu mo mo tatu o le ainga o ngaso solo ai. O te ma tatu ile meile mai. Ta oto male mai. Me vai tata le fatu wa lua pe o le ise me le ta ka wa ese fo i meo. Atua le tangi ama mama talo ai. Ma fa fitai le atu le nei tangata ese le manuia e lota loto. Tinal tatu loto. Ma mo ilo ma hol fale. Ma te o le fale. Ai vili atu le ainga. O toi ola le ma. Alula le matou campi hunua. Ai latu tinale fa matala yatea. Koki. O le mana ia o le mea na ave ia. Ufape. E se lo fia fa longo i tala ia. Nga fo yo le pesi ma ya mea le fili. E nga anko mo ingi ha. Patu. It's good to hear those messages. E au ngā mō tātou le ai. E le iropo a whetau te oai. Ina ua whai mai tala nei lo talinga. E waka whiaru fo i haka ika ngā kaimi. A pia, sanga ka ngofo a maka pisi pisi a linga ila lo langi. A le wha matala mai le mānaia o le mea ave i ai lātou. Leo te lau whai ate te halu loe pule lo wola i wawena ea. Halloween o le tala voi lea. E se le mānaia o le tapena o oe o le oloa e tāua i le atua. E whau la tātou. E whau tātou e le atua. Ia whai ma oloa e sili. Ia fia i le atua. Langa whai mai le tala le atua. O au e ona oe. O te fia mi mita ia te oe. Pape liti o a aveta ita. Ave o le fale o loa o le atua. Pe a fia nao le atua ia ta ita. Anolo winga la a le fia le atua ia ta ita. Talo fai. E ano aveta ita se farta avale o se ainga. But thank God for His word. E wha manatu mai a te tātou. E uia ina te sau e lei se mea. E uia ta te alu e lei se mea. O le piliota lea o lo sau malouar. E lela i te tilta pena ngā lea tu. Hai sea, langa iailo nei unga. E whai mai e lea tua le unga i le whamasinonga a lea tua. Pea, o whai pese. E whai mai e lea tua le unga. Ina ua. Whai oe. Ina ua e loa whai le awa noa ua au mai. Lona lua. Ina ua i loa e whai oe ma o loa tā ua. So, aua tau te pisi ngō fie. O hafo ini mea tātou te whaasasanga i eili nei aso. La ulea ta talo mō oe. Te wana umia fo i lau ta talo mō au. Ina ia awane i pisi a tātou. Ile leanga. Maleita. Awai, pei, whai matali e enga, fo anali, tangata sā mō mai. O sā mō, alma kua i uruka ea. Pei kari e, pei fia iai. E wha matala nā mea. A o oio le tangata o le tala lele. Wa o le tangata o le tala lele. Ta ua tu le tala lele ni a te oe. E ta ua tu ma whailo atu i a te oe. La sa ua i le avanoa lea.
Ele wala ufo na mo oil ni yaso. What do you think about the opportunity that you have? The day you came until the day you will return. Le asa wa ai le aso na esa wai. Ma le aso e tele iloa e te alu. O le asa wa ai ate oi. If you are God's treasure, how beautiful you are. Lale man na yo oi. Ile va ai le. E ona oi. You can close your eyes and talk to God. Find out more in your way. May tell an oil yet. What am I failure to? It was a kid me. I fail lily. Ole o ngala na lo su mai lot. Tato tele fa folinga I lu mo le to. E tato tu I lu mo le to. Ma tato lo. E mana o le to e ala ona e oti. E ala ona o oti. Ia ma fai o tato fa sanga I le e ona tato. O taimine. O longa presence lea, tato te tutua I olalu. O lona mamalu, lea tato te whasasanga I te taimene. Au whao ngai le atua, mai melea, mai ole melea, wato fia ai le oti atasi. He chose one, the death for you to enter and see the God that He made you. Na le paua na le awala te lua whailoa I le ma te iloa ilo. O lea tua la lea. Wa taimi nei, te whalonga tangata. O te tonu le atua. O te tonu le atua. Alan mana o le atua te oti. I ela tu monia te whaasanga ia te ia. A whai mai e le atua, lana whausanga ia te oe. I le whamasina. Te wala aula le tātou tūlai whatas. Mana umir te talo. Ya, le ava loa le whainga luenga so e whawhera. E talo mo oi. You can come. They will pray for you. A talpes. Le on tua tulo le ava loa. After. Lord, prepare to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living
pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living Hallelujah. sanctuary for you. Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Thank you, Jesus. Hallelujah. O le atua o le matangofie. O le oa, o le aulo. Na ia whanauina o e maau. Whatauina i tā ua ia pei tā ua oia. Nei la tae aua e whaafonga le upua le atua. E whaamatangofie le atua le me o yeilo na matangofie. A whai o lo o fio le matangofie i te tonu i a te oia. Na te whaamatangofie ina oi mea malava. Le vama lo to olua ma lau whanau o lo ainga o lau ngā luenga o tiute o lo wala awina e whaia e le atua mo oe ai whaatua tua la i le atua tātou te iu i le langi pēna la unga ina le nei tae au o lo whanau mai ma lo te alu i le langi e il piliota a whailata te ola ina le matango fia o le atua ea ele ngata tā ua i lalo nei me whaatali mai le langi mo tā ua a le aise taua e le aise manu malo o asu sa umalava tātou te o mai ai e iei taua tai me whai eile vi inga na eile taua tai me te whaalongolongo i le upua le atua na eile taua e whete e na i a leo e lua i a oe maa o le leo le fili ma le leo lo watua le anga lea ta te ola i le lalolangi a le ni o le lalolangi ta ua so e whete e na i lava le tino ma le anganga e iloa le le ia whanau a le atua e iloa i taimi whaingatā nei la tae au ia si ilo lima i le atua ma e whaafetai atu i le atua ma e talia lana upu i le nei tae au ia wi ngā lau sau ia wi ngā fo ilo walu atu i lau ainga whaatino lana upu i mea uma ua wala awina ai tātou. Thank you, Jesus. Au whai tau langa lava nei aso.
Whaamanatu lava e le atua I lo ulotu. Wata pena au e le atua o le whaitaulanga. O te whaitaulanga I a teia. I so se mea lava o te whaia. So se mea o te iai. O au o le osi taulanga o te whaitaulanga I le atua. O lau mea whaia I le stangata. O lau taulanga la I le atua. O le mea le te whaia I tangata pa ia o le atua. O lau taulanga la I le atua. Ia lo vai e tatou mata ia le atua. Le atua la e fio lang. E o le fio I te tonu ia te oe. Ai le o loa o tatou mata. E mai Yesu wa e whaia I le si o uso. Wa e whaia ia te a. Nei la tae au, o le winga le leile na e te wha ai loa. I le si o uso I lo to alua malau whanau. Na e te whaia I le atua. Na e te au na I le atua. Mea le tele na pongi sa ai tatou. Te whaatalitali na o le atua e te whaia iai. Aia e iloa. Le atua lai tangata uma e te whaia iai. E te au na whapena I le atua. Pea e whai mea le lei I tangata uma lava o le atua. Ia, o te au na atu fo I a te oe. O lau taulanga I le atua. So o se au nanga e te whaia. O lau taulanga nai le atua. Si atua I le au lima. Ma e whaafetai atu I le atua. Ma e whai atu. O au o le taulanga. E vi I ai oe Yesu. Hallelujah. Whaafetai. Whaafetai Yesu. O le taulanga. O oe lava ia. E te tuu atu lava e oe I le atua. E le tauana wina oe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sungai whawhea ngai ngā wha mole mole. Sei te talo mo la tau ia I lumai I. Thank you, Jesus. Hallelujah. Whawhetai. Whawhetai Yesu. Thank you,
atua. O oe o le taulanga i le atua. E malia i lona finangala. Tātou whaataita e mai le talo lea. Wha uma i tātou sauninga le nei afu. Hallelujah. Si e atulo lima i le atua. Wha maoni atua i lau loto i le atua. Ma e whaataita e mai upu nei. O lau tau tinonga le nai lau atua. Whaafitai lau atua. I lau upu mo au i nei aso. Whaamanatu mai atea. O au o lau oloa. O au o lau aulo. Na e fausia au. Mo lau vi inga. Tu ina tu au ia te oe. Ia so umau te olai. Ina ia whaia au mataulanga. E te talia ina. E te fia fia iai. E vi iai oe. Awa a uma leo langa le nei. Le avanoa na e au mai au te au nai. Wa iai le aso. E te vala au mai ai. O te alu atu. Ta te whaafsanga ai. Ma o oli lau manuia. Whaaftai e sui le ola fou. Whaafitai wa e whanawina au. Whaia o maua tali i maua whawhine. Ia vi ia lava o e whaavavau Yesu. Whaafitai Yesu. Amen. Thank you, Jesus. Vatu leo saupati letu. Hallelujah. Te whatele atu saupati letu. Si o ulima. Hallelujah. Si o ulima. Si o ulima. Hallelujah. Lo leo, aleluia. Ele foi a Senhor, da humana e vai, matau e não matou,
tātou alalanga mai amene. Te alanga mai amene. Ia taliwa ne loi lo uso, kisi iai mafusi, mafai iai, e te alofa ia te ia. Ia na e lala mai lei lalo, ia la atu ina atu le sunga le fai lautus. Thank you, Jesus. Ia talanoa loa, leo uma tātou lotu, talanoa loa iai. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, everybody. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, everybody. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, everybody. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, everybody. There's joy in the kingdom. So much joy in the kingdom. There's joy.